Quand ça tangue et quand ça roule dans le roulier là-haut. Quand la mer est si mauvaise que les lieutenants se taisent. Demande pas, t'es à 50 degrés nord de latitude. Quand les mâles au fond des cales se décalent et se déballent. Quand maman a mal au cœur et moi un petit peu peur. Demande pas, t'es à 40 degrés ouest de longitude. Demande pas, t'es à 50 degrés nord de latitude. Demande pas, t'es à 40 degrés ouest de longitude. Ainsi, la baleine nagea. Nagea aussi vite qu'elle pouvait nager, jusqu'à 50 degrés de latitude nord et 40 de longitude ouest. Et là, elle trouva, assis sur un radeau en plein milieu de la mer, avec juste un vieux pantalon bleu, un bon couteau de pêcheur et une paire de bretelles. Attention, il ne faut pas oublier les bretelles. Elle trouva un vrai marin naufragé solitaire, tout seul, qui laissait tremper ses doigts de pied dans l'eau. Sa maman le lui avait permis, sinon il ne l'aurait jamais fait, puisque c'était un homme de grandes ressources et d'infinie sagesse. Alors, la baleine ouvrit grand la bouche, grand, si grand, qu'elle s'ouvrit en deux presque jusqu'à la queue. Et elle avala bel et bien le marin naufragé. Elle le gloupa avec son radeau, son vieux pantalon bleu, le bon couteau de pêcheur et la paire de bretelles. Faut pas oublier les bretelles. Elle avala tout ça au fond de son gros bidon profond. Elle claqua des lèvres, comme ça, et fit trois petits tours en dansant sur les pieds de sa queue. Mais aussitôt que le marin, qui était un homme de grandes ressources et d'infinie sagesse, se retrouva pour de bon au fond du gros bidon profond de la baleine, il se mit à trotter et sauter, à brailler et criailler, à se tordre et à tout mordre, à taper et frapper, à caracoler et dégringoler, à bondir et rebondir, à ramper et danser, à trépigner et clopiner, à gémir et à frémir, à tourner et tomber, à enfoncer et défoncer, à retentir, assourdir et étourdir. Il dansa même la matelote là où il fallait pas, et la baleine finit par se sentir très mal. Tu n'as pas oublié les bretelles au moins. Elle dit au petit poisson très malin. Cet homme est vraiment difficile à avaler et en plus, il me donne le hoquet. Que puis-je faire ? Dis-lui de sortir. Alors, la baleine parla dans sa propre gorge au marin naufragé. Tiens-toi tranquille, homme, et sors de là, j'ai le hoquet. Non, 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 répondit le marin. Pas du tout, bien au contraire. Ramène-moi sur mon rivage natal, au pied des blanches falaises d'Albion. Et alors, on verra. Et il se remit à danser encore plus fort. Je vous avais bien prévenu que c'était un homme de grandes ressources et d'infinie sagesse. Il vaudrait mieux le ramener chez lui. Résignée, la baleine nagea, nagea et nagea aussi fort que possible avec ses nageoires et avec sa queue. Malgré son hoquet, vers les blanches falaises d'Albion. Mais il faut dire que notre marin était un hibernien né en Hibernie, autant dire un dur à cuire. Il décida qu'aucun marin ne serait plus gloupé comme ça. Pendant que nageait la baleine, il prit donc son bon couteau de pêcheur et démonta le radeau pour en faire une grande grille de croisillons croisés avec les planches. Et cette grande grille, il l'attacha bien fort et bien serré avec ses bretelles. À présent, tu sais pourquoi il ne fallait pas oublier les bretelles.
Puis il traîna la grille dans la grotte, dans la gorge de la baleine, et il la planta là. Le grand cétacé ne put ni l'avaler, ni la recracher malgré le hoquet. C'est depuis ce jour, mon bien-aimé, que les baleines ne mangèrent plus rien d'autre que du plancton. Des petits, des tout petits animaux de mer qui seuls peuvent traverser la grille. Cette grille que l'on appelle les fanons. Et c'est à cause de ces fanons que les baleines ne peuvent définitivement plus avaler des hommes, pas même des petits-enfants.